Iyo tabi Sir Pio, actually, sa Sanggunian, so sa Daraga, Sangguniang Bayan, approved na. Igalad ko lang approval bandig di sa Sangguniang Bayan ta. Ay, opo, opo. Now, ano po, what prompted you tabi na magpuon kan arog ka na sistema tabi, sisterhood between Kamalig and Daraga tabi, Mayor Kaloy? Actually, ang Kuakani, parehas mabenepisyaran ang duwang munisipyo. Magtitinabangan ang duwang munisipyo kung may mga pasilidadin sinda na kay Puan Mi or may pasilidadin man kami na kay Linda, madali po ang koordinasyon dahil may kuha na po kita tinawanak ang duwang sanggunian na magkaigan sisterhood gani. Kumaga madali po ang proseso. Diba po, sa turismo po, pwede tabaga po mag-create ng sarong tourism circuit ang Daragain Kamalig para po ang turista sa nagdidyan sa Daragain Kamalig magbisita ang mga tourist destination po sa Duang Banuan.